Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктарының башкорт телендәге сыгарылышы. Студияла Алина Садриддинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары турында кыскасы. Язгы сәсеү эшләрен вакытында тамамлауга өмет бар. Ошы көндәрдә халыкара балалар ышаныс телефоны көне үтте. Майдың икенче яртыһы көндәрдән кояшлы торыуы менән һөендерә. Быга айырыусы авыл хуҗалыгы эшчәннәре шат. Улар дәррәү язгы басу эшләренә тотынды. Район аграрийдарының кызыу эш мәлен безнең иҗади төркем күзәтте. Киләһе язма авыл хуҗалыгы тармагыннан. Язгы сәсеүде үз мәлендә тамамларга өмет бар, ди Лейтер крестьян фермер хуҗалыгы эшчәннәре. Басыуҙарҙа бында иртәнән алып ҡара кискә тиклем трактор һәм машиналар тауышы гөрләй. Әйткәндәй, хуҗалыҡтың үҫемлекселек тармағында 10 000 гектар һөрөнтө ер бар. Бөгөнгө көндә бында 350 гектарда бойҙай, арпа 450, көнбағыш культуралары 500 гектар майҙанда сәселгән дә инде. Лейтер крестьян фермер хуҗалығының агрономы Анатолий Лиманов әйтеүенсә, һауа торышы яҡшы, ер дымлы булган осорда сәсеү кампанияһын тиҙерәк тамамларға кәрәк. Погода нам дает хорошие результаты, потому что земли везде поспеют, надо спешить, торопиться. Яҙғы баҫыу эштәренә бөтәһе 17 агрегат йәлеп ителгән. Барлык техник берәмектәргә ремонт ваҡытында үткәрелгән. Шуға ла бер ниндәй ҙә тотҡарлыҡтар һиҙелмәй. Белемле белгестәр етерлек. Әммә хужалыҡ етәкселеге йәштәрҙең аҙ булыуын һыҙыҡ өҫтөнә алып, уларҙың ҡаланы түгел, ә күберәк ауылды һайлауына өмөтләнә. Йомғаҡлап әйткәндә, хужалыҡтың эштәре көйлө бара. Баҫыу батырҙарының да дәрт-дарманы етерлек. Быны яландарҙа көнө буйы тракторҙарҙың гөрләп эшләүе дәлилләй. Тимәк, тырыш хеҙмәттең һөҙөмтәһе лә буласаҡ. Лилиә Хәсәнова, Илһам Солтанов, Яңылыҡтар сығарылышы. Ауыр хәлгә тарыған һәм психологик ярдамға мохтаж булгандар өсөн ышаныс телефондары булдырылган. Тормышта килеп сыккан катмарлы хәл вакыйгаларҙы хәл итеүҙә психологтар ярдамга килергә әҙер. Балалар өсөн ил буйынса берҙәм ышаныс телефоны эшләй. Уның һандары 800-2022. Рәсәй Федерацияһының бөтә төбәктәренән ышаныс телефонына шылтыратып, балалар, үҫмерҙәр һәм уларҙың ата-әсәләре аноним психологик ярдам ала ала. Ышаныс телефонына шылтыратыу түләү. Был хеҙмәттең маҡсаты ғаилә именлеген һаҡлау, балаларға һәм үҫмерҙәргә ҡатмарлы ситуацияларҙан сығырға ярҙам итеү, балаларҙың хоҡуҡтарын яҡлау. Шулай уҡ был ышаныс телефонының рәсми сайты аша кәрәкле консультациялар алырға мөмкин. Бынан тыш үҙебеҙҙең республика буйынса эшләгән 800-7183 телефоны һеҙҙең ҡарамаҡта. Ғаилә ара мөнәсәбәттәре ҡаҡшаған, йәберләүҙәргә һәм туҡмалыуҙарға дусар булған ҡатын-ҡыҙҙар өсөн психологик ярдам хеҙмәте лә эшләй. Шылтыратыуҙар Мәскәү ваҡыты менән иртәнге 2-дән киске 21 сәғәткә тиклем ҡабул ителә. СПИД, ВИЧ һәм башҡа йоғошлы ауырыуҙарға ҡағылышлы һорауҙар менән 800-2000-300 номерына шылтырата алаһығыҙ. Онкология менән сирләүселәр, уларҙың туғандары һәм яҡындары өсөн ышаныс телефоны булдырылған. Ул тәүлек әйләнәһенә 800-1191 һандарына шылтыратыуҙар ҡабул итә. Шулай уҡ беҙҙең ҡалала Инсайт психологик медик социаль ярҙам итеүҙәге ышаныс телефоны эшләй. Һандары 4-11-16. Шылтыратыуҙар эш көндәрендә иртәнге 9-дан киске 20 сәғәткә тиклем, шәмбе 9-дан алып 3-кә тиклем ҡабул ителә. 24 һәм 25 майда һуңғы ҡыңғырау байрамы уҙғарыу көндәрендә республика магазиндарында алкоголь эсемлектәр һатыу тыйыла. Был тыйыу республика биләмәһендә үткән йыл ғәмәлгә индерелде. Уны боҙған өсөн штраф ҡаралған. Вазифалы кешеләр өсөн 20-40 мең һум, юридик шәхестәр өсөн 100-300 мең һум тәшкил итә. Һуңғы ҡыңғырау көндө алкоголле продукцияны һатыуҙы тыйыу профилактик һәм тәрбиәүи маҡсатҡа эйә, тип билдәләй Башҡортостандың сауҙа буйынса дәүләт комитеты вәкилдәре. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау, сәләмәт булығыҙ.